Nyob zoo, peb los thaij niag Faj Ej no. Nyob zoo Faj Ej, koj lub npe hu cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Nuj na, tiam sis kuv plas ib tug hluas nkauj yom, lub npe hu ua Sua. Ces cas txhawb dag rau koj, ces koj xav tuaj npam ntau nws los? Ces koj xav tuaj npam ntau cuag los? Cov npam no mas yeej ntau kawg, mas tuaj ke xwb. Nej hauv kev nyag nej tua kev dab tsi ne? Hom twg los tua, tsis xais los tua, mos npais los tua, hais ci los tua, tua muaj ob peb lub. Es koj yog xeem Hmoob dab tsi, koj muaj tsawg xyoo lawm, koj ua hauj lwm dab tsi xwb? Kuv yog xeem Hmoob ib xyooj na, kuv kuj tsis ua dab tsi, tsuas paub tias niaj hnub nyob niaj hnub pw txog caij ces mus. Nej cov tub hluas, thov tso koj lub me duav ib zaug raws los saib puas tau. Ces tsom lawm xwb na. Hais twb xub rau hauv ntaub, tub tua kev ne rau hauv ntaub. Tub tua kev mas tiam sis tua tsis laib zoo pes tsawg. Yog tias leej twg ho xom cai thiab xav tua no los kuj comment thiab xa tus number los yog tus ID tuaj rau peb mam li tua. Xwm no los yog ib tug Faj Ej na. Koj puas muaj YouTube? Muaj kawg. Kuv tshooj YouTube hu ua Nuj Sua Kwm Channel na. Nej ho pab pais subscribe li tab hais rau kuv thiab na cov phooj ywg na. Yog tias nej tau pom clip no lawm ces nej ho pab mus subscribe rau kuv thiab yom. Vim tias peb Hmoob muaj tsawg tsawg xwb ces yog peb tsis sib pab ces yuav tsis tau na cov phooj ywg na. Ntawd koj tus lej xov tooj li cas? Puas qhia ne, tsam nej lam tham kuv. Yog tsis qhia lej xov tooj kuj qhia fev, cas Hmoob Xyooj nplaum los. Tua neeg ntau nkaus ha, tsam ib chim ho lam tua kev kev ha. Kuv tus fev hu Nuj Sua Xyooj no na, ho tus xov tooj yog 77343151 yom. Yog tias leej twg ho xom cai los yog tias ho xav paub tej yam dab tsi ntawm kuv los kuj sau ntawv hauv fev tuaj los tau, ho hu los yog tias sau rau hauv WhatsApp tuaj los tau na. Kuv tus xov tooj yog 77343151 yom. Ib tsoom no cov phooj ywg na, vim tias tsis tshua muaj sij hawm na, ces peb yuav los mus ua daim movie hais tias vim lub siab hloov lawm yom, no yog li cas no yom. Ces los peb sib coj pais xab dees los yog tias pais thaij daim movie no rau lub sij hawm kiag tam sim no los peb mus tau. Xub movie no koj yog tus Phaj Ej nyob rau hauv thiab los? Yog yuav muab hais ces yog tus Phaj Ej thib ob lawm na. Ces yuav muab hais ces tus Phaj Ej thib ob nyob rau daim movie no yom. Ces los peb pais saib seb lawv kev thaij seb lawv ho yuav thaij li cas. Qhia neb ob lub npe rau cov phooj ywg no los. Nyob zoo ob tug muam. Qhia neb ob lub npe rau lawv hauv no, neb ob lub npe hu cas? Thov txim ntau, tus zaum sab xis sab tod npe hu cas ne yom? Cas sai lus. Hais lus rau wb xam phaj rau YouTube. Nyob zoo ob tug muam. Sua, koj lub npe hu cas? Sua, koj lub npe hu cas ne? Tus dab tsi, tus muam tom thaj no npe hu cas ne yom? Koj na. Koj na, teb. Xeem Hmoob dab tsi? Ib txwm nyob rau qhov twg? Nyob rau Xam Nws tab sis tam sim no ces los nyob rau Looj Ceeb no los. Es dab tsi, koj ne koj ho nyiam mus rau yam dab tsi los yog tias koj ho piav me ntsis ntawm koj lub neej, koj txoj kev ntshaw thiab koj txoj kev xav seb ho muaj li cas rau li cas rau peb cov phooj ywg ho tau saib thiab tau xyuas tau pom thiab na. Yeej piav kiag xwb. Tsis paub. Koj puas muaj Facebook? Thov koj tus Facebook. Koj tus Facebook sau li cas? Sau hais tias Kub Thoj. Lej xov tooj ne? Nej xov tooj tsis paub. Xov tooj twb nyob no tab sis tsis paub. Tsis kawg. Tus sab tom no ne koj lub npe hu cas? Ob niag txaj txaj muag ces kav liam lwm zaus. Caij nkawd swm dua na, nej mam rov qab saib dua na.